Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Bang Joy lagi coba-coba bikin konten YouTube. Pokoknya nah ya, nama kontennya Bang Joy Kampung Hutan. Jangan lupa subscribe dah tuh, like, nonton kalau perlu tuh berjam-jam aja konakan, ajak temen, ajak bini, tonton dah tuh. Pokoknya sini mah kisah-kisah tentang kehidupan kita semua dah. Gue mah salut banget ini sama si Midun ini dagang ini. Rajin banget, masih muda dagang. Orang-orang mah ya lagi pada main game, dia mah lagi pada dagang aja, dia mah dagang, pokoknya dagang. Dia mah kagak ngandelin harta, dia mah kagak ngandelin harta warisan, orang kagak ada. Paling juga ada segenggam segini nih. Dia juga susah. Ya. Nah, pokoknya Midun mah hebat dah. Ini mah konten buat Midun dulu, namanya perdana ya. Kalau kata bikin konten pertama gini ngaceng-ngaceng dikit mah wajar, namanya gue lagi belajar. Ya Dun ya. Iya, ini mah lagi jalan-jalan aja. Saya di sini lagi beli telur keoknya Midun. 5.000 banyak banget, sabrek-abrek kalau kata Betawi mah. Lu pakai telur, sama telur keok ya pakai telur, ya Dun ya. Iya. Telur puyuh apa telur ayam, Dun? Telur ayam. Telur ayam, katanya pakai telur ayam. Dun, ini mah namanya konten-konten biasa aja Dun ya. Iya. Nah, tuh dia penjualnya tuh. Tuh, Midun tuh, Jalan Sebun tuh. Bukan kan Kecamatan Ciracas tuh, kalau mau beli di mari, murah meriah. Pokoknya tuh Midun masakannya enak banget dia mah dah. Dia mah laki juga kayak perempuan. Buset. Masaknya enak, Masya Allah. bumbunya berasa. Masya Allah. Pokoknya hebat dah si Midun bang. Kalau mau beli di mari ya. Ada telur keok, ada telur puyuh goreng, ada sosis bakar, ya. Sosis goreng ada. Udah ya, kalau begitu kalau mau belanja kemari aja. Kalau lagi perlu keloncongan kemari. Di Midun ada semua. Yang kagak ada perempuan doang di mari, orang di jomblo. Udah ya pemirsa ya, jangan lupa subscribe ya sama kontennya Bang Joy Kampung Hutan. Ingetin ya, Bang Joy Kampung Hutan. Udah ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.